Buraya kadarmış. Akılları şaşırır, deryalara düşürür. Nice ciğer pişirir ki yodlu nesnedir aşk. Nice ciğer pişirir ki yodlu nesnedir aşk. Efendim? Günaydın efendim. Bir misafiriniz var. Zeynep Hanım geldiler. Zeynep mi? Tamam, iniyorum. Zeyno, Gonca. Ne yaptın, ne ettin, kalktın, geldin buralara kadar ha? Hiç bırakır mıyım ben seni böyle dertli tasalı buralarda? Sen ne kadar çabuk geldin öyle? Sabah uçak varmış. Aldım hemen internetten bileti. Atladım geldim. Sana kötü bir haberim var. Ay ne oldu? Bugün dönüyoruz. Ya boşuna gelmiş oldun. Ay Gonca bir şey oldu sandım ben de ya. Boşuna olur mu hiç? Sen ne yaptın araziyi, evi? Ne yaptın, son durum ne? Onlar başka bahara kaldı artık. Boş ver. Bak her şeyi tek tek anlatacaksın, tamam mı? Tamam, tek tek anlatacağım. Tamam. Senin başka eşyan yok mu? Bir tek sırt Ha. çantası var. Ya Zeyno, iyi ki geldin ya. Of canım arkadaşım be.